Escribir el verso libre es como jugar al tenis con la red abajo. Robert Burns. Recordemos que la poesía en la época moderna vivió distintos momentos de renovación y de reinvención, especialmente los que estaban vinculados con la vanguardia. Estos movimientos poéticos que a finales del siglo XIX y el siglo XX emprendieron diferentes tipos de experimentaciones de diversas formas. Por ejemplo, la liberación del verso, también conocido como el verso libre, la superación de las formas tradicionales de escribir poemas, es decir, ya no había métrica ni rima. La experimentación con el lenguaje con diferentes tipos de límites, llegando así incluso a jugar con imágenes y sonidos. ¿Qué es el verso libre? En el verso libre es necesario comenzar por definir lo que es un verso, como elemento esencial en la configuración del poema. El verso destaca en tanto su capacidad de determinar la particularidad de la lírica. En otras palabras, el verso aparece como una variación del lenguaje común primario. La primera percepción del verso pone como relieve las características fonéticas y musicales, es decir, una organización o exageración de los valores fonéticos del lenguaje. Este permite seguir transmitiendo contenido semántico, adquiriendo así una belleza particular. Por lo tanto, el verso libre es aquel que no tiene ni rima ni medida, y pertenece a una composición en la que todos los versos son de este tipo. Es una clase de expresión de la poesía que se aleja de los criterios habituales de la medida y de la rima. Sí es posible afirmar que se trata de una forma similar en la prosa poética y de los poemas en prosa. Sin embargo, el verso libre tiene la particularidad de mantener la ubicación tipográfica tradicional de los versos. Continuando con la explicación, ahora vamos a hablar acerca de los componentes del verso libre. Si el verso libre trata de una ruptura, es seguro que muchos de sus componentes se basan en la negación o diferenciación de los elementos presentes en la antigua tradición. El carácter esencial del verso libre sería entonces su disposición libre, el carácter de libertad que incorpora nuevos elementos que, a juicio del poeta, suponen una liberación de los elementos del verso, aunque mantiene, por supuesto, un ritmo propio. Este elemento es el de mayor importancia en el verso libre, por lo que tiene un apartado propio. Por el otro lado, los otros dos rasgos esenciales del verso libre giran en torno a su posición de ser un verso sin atender a las reglas del verso métrico y rimado. Se diferencia entre verso libre y verso medido en función de su rompimiento con las reglas de la métrica y la rima. Existen, no obstante, cambios variables. En algunos casos de Darío o de Lorca o Silva, hay una heterometría en los versos que carecen de rimas. Otro caso es el de Lugones, quien respeta las rimas, pero escribe sus versos alejado de las medidas armónicas. No se prescinde de otros elementos, desde las pausas, los blancos estróficos, las entonaciones y demás. Ahora vamos a hablar sobre el ritmo en el verso libre. Este hace referencia que su carácter dominante y sistemático aún depende de la noción del ritmo. Por lo tanto, cuando los elementos destacados o primarios del ritmo en un verso son fónicos, es decir, cuando estos elementos pasan a segundo plano, se está ante otro grupo de versos cuyas características rítmicas se basan más en elementos semánticos o sintácticos. Existen algunas señales de ritmo, por ejemplo, acento, rima, pausa, entonación, intensidades emotivas, etc. Es decir, que el ritmo en el verso libre sigue presente, aunque con la diferencia cualitativa y cuantitativa respecto a su periodicidad, que para el verso libre es menor respecto al verso tradicional y medido. Se puede concluir con un ejemplo de un poema de Rubén Darío que está en la parte izquierda. Este emplea las siguientes modalidades del verso libre: la versificación libre de cláusulas,
verso cuyo ritmo responde a las cláusulas rítmicas o también llamado pie métrico. El ritmo ya no depende en este verso de los lazos entre metro y acento, sino más bien a las formas prefijadas de las cláusulas. La mezcla de la sílaba par y el ritmo de pensamiento, es decir, sílaba par significa cuyo ritmo se adhiere también a los elementos semánticos o sintácticos. Bienvenido al verso de base tradicional. Es un verso que recuerda las estructuras rítmicas del verso métrico, pero no mantiene totalmente estos recursos de metro y acentuado, que caracteriza a este dicho verso rítmico. Esta definición nos muestra que en muchos casos no hallamos esas zonas fronterizas que un poema puede calificarse de metro o de causometro, según la subjetividad de quien le juzgue. Dentro de este grupo paraíso distinguen el silba libre, el verso flotante libre, el verso estratófico libre y la canción libre. Dentro del silba libre están las composiciones polimétricas, generalmente sin rima. Hay que distinguir las que mantienen la armonía métrica, ya que las longitudes y el ritmo no pueden ser iguales. Este tipo de versos se da especialmente en la denominada generación del 27. El Paraíso defiende su tesis a partir de las particularidades que compartían la mayoría de poetas de dicha época. Los exponentes del verso de base tradicional podemos encontrar a Unamuno, Machado y Juan Ramón Jiménez. La libertad de estos versos radica en la amabilidad, pero siguen un esquema tradicional también. Aquí el romance estapolosílabo tiene una alternancia con las rimas asonantes. El verso libre de imágenes. La nueva sensibilidad que se genera a partir del modernismo es representada por una serie de poetas que nacen y mueren en su trayectoria, en la primera mitad del siglo XX. Por lógica, se trata de poetas que describen y publican en su juventud en el periodo que cubre los años de 1920 a 1930 y que se conoce como la literatura de vanguardia. El hecho distintivo de este periodo puede sintetizarse en las siguientes palabras de Paraíso. Mucho antes de la Primera Guerra Mundial, las artes habían ido haciéndose cada vez más audaces y provocadoras. Como era de esperarse, el verso libre también tiene un papel en este periodo, es decir, los ismos de vanguardia que refieren a la poesía mantienen una estética particular y un manejo especial del verso. Ambos aspectos se resumen de acuerdo a las siguientes tres características. La primera, todo movimiento de vanguardia, según Paraíso, defiende el uso del verso libre como un tipo de verso privilegiado para expresar la nueva sensibilidad de la vanguardia. La segunda implica que todas las vanguardias consideran la imagen como el principal procedimiento poético. Es la imagen la que justifica al poema y el verso libre se pliega a la imagen. Y la tercera, en el mismo grado que la defensa del verso libre y la imagen de las vanguardias defienden la libertad de las palabras. Esto es en el sentido de todos los niveles dentro de un poema. Vale decir libertad en su ordenamiento, libertad en las frases, libertad en el léxico, libertad a nivel de las grafías, incluso en las hipografías. Piénsese, por ejemplo, en el célebre poema Un Coup de Des de Mallarmé. La poesía en verso libre no tiene un esquema de rima ni patrón métrico fijo, a menudo haciendo eco de las cadencias del habla natural. Un poema en verso libre hace un uso artístico del sonido, las imágenes y una amplia gama
de recursos literarios. El verso libre es una forma abierta, lo que significa que no tiene una estructura predeterminada ni una longitud prescrita, dado que no hay un esquema de rima ni un patrón métrico establecido. No hay reglas específicas para los saltos de línea o las divisiones de estrofas. Algunos poemas en verso libre son tan cortos que es posible que no se parezcan en absoluto a poemas. La poesía altamente experimental también se escribe a menudo en verso libre. El poeta puede centrarse en imágenes o sonidos de palabras sin tener en cuenta la lógica o la sintaxis. Sin embargo, el verso libre no es necesariamente experimental ni difícil de descifrar. Muchos poetas contemporáneos escriben narraciones en verso libre en el lenguaje del habla ordinario. Solo hasta el fin. Sé que terminará el cruel suplicio de tu traición a mí. En un próximo horizonte mi tristeza desaparecerá, al fin con el olvido que tanto me merezco yo. Eres la compañía con quien hablo de pronto a solas. Te forman las palabras que salen del silencio y del tanque de sueño en que me ahogo libre al despertar. El amor que siento por ti es puro y legendario, tan real como la grandeza del océano y tan enorme como la manta de la luna. Amigos seremos, amigo mío. Al igual que el sol, nuestra amistad seguirá brillante por milenios. Si algún día nos separa el destino, nunca olvides que los grandes ríos se encuentran en el mar